أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي باسمه تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. darin kandano ado waqini oda hakuni oda kanta silama gun kunyinde ado silama gun kanta de kunyinde ndo kanta den dangi en palo dalla tiga kemene mame kemene alla bedo tiga ndengan kawa oda alla tiga kemene kebe goro windi jomuya agiri lenki juman ko yi kota kore kota sonante ya rabbi agana megebe gebe woro winga ya rabbi alla tanya jumalegere alla gado betu doga no konga agano yango nin kafiro da ngana hinno do sara no nga ya rabbi ya rabbal alamin onati du'a ni cuda ngamina kendangi en palle nderin kandano o sira nabawiyan kama sira nabawiya Allah fare sira taga ko bundenya daru ala kamisa lenki taga tamundi الجزء العاشر من السيرة النبوية صلى الله عليه وسلم كان جمان كوتا le 2 octobre 2020 agage me hijri hanga safarun tamudo nagatonga sanata alfin wa arba'umiya wa ithnain. Alhamdulillah walla nyagana subhanahu wa ta'ala ku darsun alla gani nyongo danga nafa foya islamin cu terinkanda non cu angana ke darsi terinka annake faida kitane sira nabawiyya durusun wa ibar darsu nyane aga hadamare men ga kharanga no gonga ibar anga wajunden kitana no gonga anga takasi kitana no gonga nanti Allah subhanahu wa ta'ala agiri yugo be nya khayfare nga annabi nyime sallallahu alaihi wasallam anda biyo mo gontu agi dangi marahili no be qoto no Allah subhanahu wa ta'ala agi mo foto Allah farenda sallallahu alaihi wasallam to ngundina agiri kine agiri aya nya khayfaru legerenga ande bi nyumunti manda nanga onalla tiga odalla mama agado beninya oginya muhammadu moto nun agiri kene makino agiri ke khairi kinoyi alla gano surondi alla gano sebetindi daro sefe alla farengi jiran kama nambogu maka nali madina kenya rabiul awwal sanata al-ula min al-hijra agigemi bi'isatu nabiyyi sinon tamudo nakatandenga kay fara gunci non tamudo nakatande ka ageme hijra ncini fananya hijra ngureni nangiri maka nali madina nambogu tora nogonga alla gidi nyameri yenkine kafiri ngedi toro igidi nyanga mankata kileke adibito segiya nya nangiri maka nali madina biti seginde nyani agero madina dangi kunchwa sahaba ni nya duku magarini agarono madina nogonga agero madina nogonga yankamine yanka quba akebe agi yanke bito nakati ari bito nakati anya kembre abi ayub al ansari yu kengede eraga na rondi kanga na alla farenta kundi ikanga alla fare sallallahu alaihi wasallam ageri fi fana benya adi miside nya taga kenya ni miside taga nde muhimmu nyani silama gun nogonga silama gun ka fana ni miside nya silama gun tonte fana ni miside nya Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi miside nya taga miside ke kenna nya ma awalil muslimina Allah beti kanyani adi president pale kenya miside nya Allah faren pale nya miside nya anyi taagunu miside nya sorobe ni ganari nanyi miside nga Allah ibeti ni miside no fofo sunya na miside no nga silami ni telemme ni miside nya no nga iga silama kundiga men chafana iga dina ndiga men chafana wayu ngana yanka qur'ane tele ko ngi miside no nya sahaba ni chuga terinkana ya suga tangani sondomunga Allah fare sallallahu alaihi wasallam serebe ganari kata agaron silama gunga ani nyini miside nya nonga
kenyani o ka fanani miside nya wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma lahi al ahada. Allah subhanahu wa ta'ala miside na Allah kanyai miside ni silama gumpale fananyai atonte fananyani asipasima fananyani. Allah fare sallallahu alaihi wasallam ageri madina ageri ka fana be taga a jonga miside nya tagana kembre anantogo kompo fili tagana gaker ni miside nga aya garumpili kembre ya garnge benta maga ya garumpili sauda bintu zama wa aisha binta abi bakrin siddiq radiyallahu anhunna. Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi tu nanti dawa anti nyana no kusu miside pale dawa no kunu miside nya bete nyana miside nya fofo su nyana miside nya ka adi muro maga umma ga kempalandangi miside nga oga nyana ko yahudi adu nasara igemi kanisa laga fofo ya ibeti no kulaga fofo imanya gan no ku ana maganya foto ninga logeneno ana maganya de sungano ana maganya na zukhrufu na dangindi kenga Allah fare sallallahu alaihi wasallam as-sunna fitkenga wala Allah farenti sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu bil masajid akhrajahu imam ahmad wa isnaduhu sahih. Ati dunati gil abada ma hadamare mo ngeri wosuti misidunga tagu manjumpa ibangene miliyar ngorno misidenga miliyar ni tamirono misidenga zakhari funi yana misiden nogonga o kanna ina magari de sumbane aro misiden nogonga kempale odi fofo wori misidun nogonga sasa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ati khar misiden taga akini nasa min al matar anna misiden taga nasroni na nyata gandi sirenga na qotondi jinna maga soron kita kiyen na maga soron kita agana nya mulle qoten na maga soron jangira ina nya igana betiye nya na haklinga ta honu betiye no nga kilita ren jugiya beti no kiyenti bini kamenti yankani kama mulle qoten tiya ka imeto nan kemparanda ngi misidenga kenyan silama ko kudina ke ani tawassutu nya mulla wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasul alaykum shahida. Alladhi ke fosongun ta ko kini muhammadu motonu nyai onan maganya yahude begede annabillahi mu isa ma fotongutu na logga nasara na logga misidun no na isa me fotongutu na logga isa fetige ken seretana iga bata an ko shaytan nyana gi ma iga bata Allah gano kisi Allah gano tanga. Allah fare sallallahu alaihi wasallam ageri madina ageri fi fana be deberi kenni ni misiden taga agedi guta kenga adi wiyalle mon komponta ka kompoku itangana anki temputu anyimme kitengi worne kompen kamunga. Allahu akbar. Ke yugo gore ke annabi nyimme khari ke du magayan xexem pampay kompen tege baka dore nyai kebe ga kompe ke kamma angana kitelle senge angana kitemputu ankiten na jofe haroku komponta ga mogompay hanalla fare sallallahu alaihi wasallam kompompay ageri wakati be ogeri ko daru mogobe nyogome nyandaga asege nyogome ke kamalari nyamere ngiri nyogome ngaga na nyongoto no kube misiden tegene no nyai adi nyi nyogome ke gi nyongoto no kube agomu alhatimul lemu fili nyi nyai Allah fare sallallahu alaihi wasallam fabu tugununti mingeri dungay muru Allah fare ni nyi ke hobo alhatimunga agiri hobo alhatimunga ati adi nyamere ngini sahaba ninga ina youtube ni ga nyi ke kama ini sopi bake yogoni nati metara ka agilo ni keme metara ano gondo asigenju keme metara asu kemeti keme yogona foko ime aga ngoto kenga almuhimmu nyi gore nyani nyi fesente nyani Allah fare sallallahu alaihi wasallam qabura kaso yogoni nyi yahude ni qabura ati na nabshunde berina quburu kukara ina qotu kubagandi ini wutu ina degi deni no kulate na bogu nyi ke na non sonondi Allah fare sallallahu alaihi wasallam amisiden na tegenonga YouTube ni gano idi kunchopi anya temiri YouTube ni gano idi kunchopi idi kuncholu autuketa ni nya balla dodo tontua misiden ngonga na igoni nya kamunga na temereke na dede ngutu akinge ngutu na nya tagade miside ke kama Allah fare misiden tege kundunya na folla kisikiro miside ke ya miside ke folla kusiki anyi miside ke ya miside ke no na kochi misendo sengen joka kama Allahu akbar karo me nyino nga kota sima me nyino nga kota
khabeti mogon po sirenya nonga tege fonin po surunyu nonga akota sorobe ni galinga Allah danga subhanahu wa ta'ala khairul bashar Allah fare sallallahu alaihi wasallam ay menyino nya ay metagono kunnonya sahaba ni ridwanillahi alaihim e ganyi ke kompiano nga igalla bata ma Allah garin noyenya na miside ke na fesenya na tagandu nyillandi yani alhamdulillah rabbil alamin Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi misiden taga ay manyi ke fini golnya ngano nga ami dundarago ami fofo sahaba ni numuru maga antuma amma ke fiya gollenga ha ay medi wori qaidur rabani limananka hunga kana kebe sondo menga anti nyana dundere anti nyana kawa dunta anti du fosono anka palle monga ado sahaba ni chunyi meno gonyai sahaba sembento ado lampunto asu ega golnya na dome ma fi sahih muttafaqun alayhi fi hadith sahih ana Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yartajizu bi ba'di abiyat كان يقول اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فارحم الأنصار والمهاجر الله فارس صلى الله عليه وسلم أني كي digame sugunu allahumma la aisha ila aisha la akhira faghfir lil ansari wal muhajira allah birente du la harabire palle angana hinne ansaru ninga ado muhajirina ni ko yugu beni gedi kompondi na burundi e qabila ndi fofo suwara makka na nguruna hijra ndeberi na likata allah farenga sallallahu alaihi wasallam bal adi goni ay woni da allah faren chama madina yi ado ansaru nun kengeni madina ko Allah fare sallallahu alaihi wasallam kuyugwanya igir islama gundema igir Allah fare ndema Allah subhanahu wa ta'ala kutuga dingilla Allah subhanahu wa ta'ala aganyi suge be sugunu kenniya ko ladan cuge hadamare mangana golinya na suge go suge be agam petemba kamme golinya ngenga do sugo haram te ganta bana ko to anteni nga serebe gara jimanga sokono anna ladan cuge suge be keinde gante fofo khetundente malindente digamburente anga suge ke kono agam petemba kamme golinya ngenga kendo soro yugonu wono ko daga kilun soro yugonu on to ko kengo go bodini kenni kungeri suge ngutu na nya dina nga na suge nya taqarrubu nga na gulung na khimparandange nga Allah fare sallallahu alaihi wasallam amma kan kutonga igeri kenya go beti sahaba ni mikede beri tabiina ni ma de beri o ma mu hanan tanya sahaba ke amma mu hanan ta Allah fare ndinya sallallahu alaihi wasallam jako sahaba kana ke ngutu Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi kasu tamro tumwanya aga sallini ni jonko yi Bethlehem kengeni Masjid al-Aqsa kenga Palestine sasa ani jonko yi no ngasado Allah subhanahu wa ta'ala aga nyamir yenkine nantani jonko yi al-Kaaba mustadbiran al-Kaaba nyamir yengere Allah fare nga sallallahu alaihi wasallam ko tabe anyagal siri kellinga danga kenni anyalla nyagana Allah subhanahu wa ta'ala ananya mer yenkiniya ila ga tengene al-Kaaba yi iga sallini mogobe Allah subhanahu wa ta'ala adi ifaren jabi adi qur'ane yankandi qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haysuma kuntum fawallu wujuhakum shatra Allah subhanahu wa ta'ala adi nyamere yankine Allah farenga sallallahu alaihi wasallam nanti sasa alay sallini ni jonkoyi masjid kengeni al-Kaaba yi alay jonkoyi ni al-Kaaba yi keninyi adi masjid ke agedi miside ke taga adi kimbakanya na gomundi Palestine bange kengeni Baitul Maqdis inati Bethlehem ada jonkoyi no nyai Allah subhanahu wa ta'ala gedi nyamere yankine sasa asage sallini ni jonkoyi al-Kaaba yi al-Kaaba ayani haramunga awa masjid nabawi ayani haramunga ka Baitul Maqdis kemfeta aramuyi kenni salisu masajidil isnaini kenyan yugoni gatini salisul haramaini kenni khatanya haramu fe akenni miside gasa miside gore ani kompe be gene analinga la da beti kompe nyani annabi nyumum betano gonga melika nu nyimeri ke kompe no gonga kompo sonante nyani khawdu anga arsa Allah gana ke kompe saga islamini nga Allah gana ke saga islamini nga Allah kanyani beti nokku nyani khasasa anti islamini ma sembenti islamini nga ani yahude ni nyamaga Allah gana begi maga ti tunkaru ti kallangu taru ti sembenta nga na saga islamini nga
إن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون كن كتاب غانكوني يهود ونصارى يوتو نانتانغا كيبي كما تونغاني يوتو الله سبحانه وتعالى جتي أن نانتنغ نكوبي تونغندغا منياني قا أناتو nanti kusorogi bara tongonga ike Allah yake suseda igolle ke gundondo bange nga asan kuntenti ke Allah Muhammadu ke asutu mais Allah wurni tindi igollugu ya Allah gana dunge komelanti Allah futunu komelanti dangina Allah kenyana Allah fare sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala adi nyameri yenkine kaso sine do kasu tamro tumu dangi yempalle aga sallini a jonko intenga Baitul Maqdis Allah ori na nyameri yenkine ani jonko yi alkaba anan challi kenya nyagali Allah fare maga sallallahu alaihi wasallam awal khutba Allah fare ngede khutba fana be deberi Madina al-Munawwara بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتي أما بعد أيها الناس فقدموا لأنفسكم تعلمون والله لا يسأقن أحدكم ثم لا يدعن غنمه ليس لها راء ثم لا يقولن له ربه وليس له ترجمان ولا حاجب يحجبه دونه ألم يأتيك رسول فبلغك وأتيتك مالا وأفضلت عليك فما قدمت لنفسك فلينظرن يمينا وشمالا فلا يرى شيئا ثم لينظرن قدامه فلا يرى غير جهنم فمن استطاع أن يقي وجهه من النار ولو بشق تمرة فليفعل ولم يجد بكلمة طيبة فإن بها تجزى الحسنة 10 أمثالها إلى 700 ضعف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كينيا الله فارس صلى الله عليه وسلم أخطب فنانيا مدينة أريغاري أري خطبة تنادبيري صلى الله عليه وسلم خطبة كما نونا تنانتو خطبة نجري الله فارنغ صلى الله عليه وسلم أري خطبة فنلندي دبيري ما أغاريني يهود نندو نصارى أكوتا سورونيا تغندو سكي أي مدينة سلامني أدو يهودني أدو mushrikuni Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi muru gemmen nallo adi lada ta hunde adi kiten ta hunde adi besu kempan ko yanga adi mushrikuni kempan ko iya adi silaminin kempan ko iya adi kafirin kempan ko iya kanyi dawa nyana ayitele wakati su ayitele kati yahudi ni ngai dawa nyana ibe ga tubi na tubi anaraga kati mushrikuni nga ana dawanya ibe ga tubini ana tubi Allah fare sallallahu alaihi wasallam ari siyasa gore deberi Madina geri Madina wakati be birebe agedi misiden taga agedi gutay misiden taga ndenga ari manenya al muakhatu bayna al muhajirin wal ansar darudu ke ko fonne ko ngi len ko na timandi Allah fare sallallahu alaihi wasallam ari waga gulu ansaru nindo muhajirin ni nagan limanan ka gulli fumu ansaru nin condo munga Allah subhanahu wa ta'ala agiri wa gubero ido muhajirina nin naganga man mislil ansar kono ko kuyugo mo ansaru ni muakhatu kelingi danga nan qoto haqqenga limanan ka gumpumi isondo munga ma ayugo nin nanti yugo danga fulane sado hijabin kitenga yankana kembere hijabin ti yagare Saad ibn Rabi'a Allah da waqinya Abdurrahman ibn Awfiya inyi merene me sado renki tenga yankana Allah farenge di waqa gullo sahaba ni do beni do mena ganga inyi merene sado kitengari ni nanti ay sorobe ni ga saare faba bane qabila bane fer bane asaba khenni kundo mena ganga sado silama gunga kenki telitini keninyi Allah farenge di waqa gubero sahaba ni do mena ganga inyi merene sahaba nindi golle de beri ansaru nindi golle de beri tarikhu nga yugo lantame de berni waha hu idinu gudun kullahu de beri allogo islami laga me de beni waha hu man misli al ansar wa man misli al muhajira fadlu sabq
sama den posongun ta gonga srobe ni maga duna no gonga ken muhajirina ni Allah ti yampi maga Allah yampa ansaru ni maga kudu golo goro de beri na nguruba kam madina ni kanin to ni kompon to ni yakun to ni remun to ni na burun to ni mani to ni fa bani to di dinan banew maka mushrikun ngeri yugo raga banna gore nyani geri muguna anta ay wurnu wuro ke ay tele madina ay tele la faren caga tay daga kille kutakani na sitina sokondi anga gilankara anga nano kori nyallo ku jamane safe kuna ngalanda na buren cuuta anda daga katu muhammadu mukka antinyana ati yalingeni na buren cuukina ya fo binnenda fo kullendo fo as fo sigintenda fo sokunte fo mumuntendo fo safanta ay kille ngalinkane tiyobo aburi na buren akange ngoy khalsi kulle ngoy nyogo mo ngoy nani ngoy sini ngoy nyenye ngoy butiki ni ngoy fofo su ngoy khalsi jura ngono nya garen dambencu atina wutu ina kilemba ne kini kena idina wutu idana daga madina o kudo kula ibano no kana sigallajo mo geni golle medde bere har lenki Allah golle de ben golle be alaga ho ku gollu mo Allah gana serebe nyabanna Allah ku gollu me nyana Allah gana no nyanga Allah ku gollu me nyana Allah gana nya miskina e khadi Allah nyana Allah subhanahu wa ta'ala agen miskina ni beni to gonko qur'ane no gonga madina no gonga ahlu sufa igede aljanna kita di kita na to koringiya miskine ni be sondo mello gantenga la limanan ka gongiya hasida gonti sondo menga inti banna gonno inti kita na gonno i sondo mun kullunya ni katala di beti nya makalle ngarinia ahlu sufa ansaruni Allah subhanahu wa ta'ala di khanya surai usoro do soro kutunta bana muhajirina ni ku Allah fare sallallahu alaihi wasallam sahaba ni be ni giri khatabaka madina no makka no nga ke muhajirina daga ni na buren to ni yaqun to ni remun to adi dina daga kata Allah fare sallallahu alaihi wasallam ay gone gaidi siti ni sogondi no nga yiganden tikini ya fofon tikini nga man katengi yankani kama serebe gana mu nanti e kabila nga fulane wurnu kati madina kennati daga de geman kallenga muhammadu na magabonondi sembe nkunga ini isoro laga ini siti imaga kille kitana daga madina wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikun Allah wurni inoro ke timmande har kafirin ngana bara mushrikun ngana bara Allah fare sallallahu alaihi wasallam agir muakhatu kebe debedi ansarun do yahudenin naganga silama gunga gagu ayan korwa gagun cuwa ansarun daga kata Allah farenga sallallahu alaihi wasallam iti ya rasulullah oni mullano na buren takandi odo waxini naganga angere kubeni waxa gullodo me naganga na takandi naganenga kutuket onto fungone me Allah fare sallallahu alaihi wasallam mi dunge wori Allah subhanahu wa ta'ala mi nyamere kini wa ma yantiqu anil hawa amenyi diganduro kono amenyi golle nyana illa ganta Allah subhanahu wa ta'ala nyamere yempalle amenyi yonkilu nyana yonkilu Allah fare ma debira abada anya Allah fare lu anya Allah subhanahu wa ta'ala lu nyana anyi to ngunya kama kenya ni Allah subhanahu wa ta'ala agidi de malenke adina ke gidi lenkini amidunge ansarin danga ansarin ti sasa okunanya oni nya shuraka oninga oni nya kapalle mona buren nogonga oni nya kapalle mo ona buren nogonga sasa odi na golnya dome ona tononin taganti ansaru muhajirina nin ka hora gun kotenya ni gacen kotenya di maneko iti sasa oga kebe mulla komi nyinyenga hamaga soganteni nga hamaga na burunga hamaga hageti moga oda hada haganya dome na tonon tagandi khataga hakanin nogonga hakompon nogonga hananya tunka nyugo kuna golnya katai Allahu akbar khataga hakompon nogonga kuna nya tunka nyugo hananya tunka nyugo okuna nya golnya ngano na sogo sogamponi ngana moy wakati bo oni kutu temorin nyageni fotana nyageni oni kutu agana gage wakati be tononga ona tagandi alhamdulillah rabbil alamin ye gamidunge serenge tonko onko fo kallenga annanya kanankeya kenno kuwa maga serenna golinya katanga nantinga ginyana ayu ande mana ayanyi gandini ayampogundini likebe gananya anande makenga janguro ngananya nanjara anna ille gonna ko ngutukat ken kamanga anna ille hasida ko ngutukat ken kamanga anna ille besen kona ko ngutukat ken kamanga ikume ndunge ne kenga abada
imeyin dungene kenga abada abada kenyani Allah fare sallallahu alaihi wasallam agiri waga gubero ansaru nundo muhajirina ni nanga anafa gore yugo fay fama baluki o kubeni o saren pa beninga o kori wakile no diga ke fino gallenga haro gana jonga antilegerni imana nyanger serebe ke fanga kenna nya gajalle mai anara nanga sidagu ankite en kamma an kadi de ma an ginne yanan tanga ginya na nga gaini ni danga fofo nyana danga aya ga nyana nda deberinda do kortinda do jambanda na nyanna bure mbono ndanga do gonno nakifanga ananya mbono ndanga ayi mulla bada bada na nyiga makage me fokita wakati be kembira na botu buru ndenjopa anna gonna kulanda na nga manga nanya sababu ya ime na wari be yegindi na yagare muru danga yagare be ime anke ngedan tamalle na kinan ko konenga mana kinan gira kenna nyanda woitare kan no kenya nyananda yimbenga kan no kenya nyananda gajalle mai kan no kenya nyananda famba na kan no kenya nyana sababu ya ganda ngaren patana aga sumpun kutunu amungu hal jazaa'u li ihsani ila al ihsan yadi sura enti tugene sura yaiba Allah subhanahu wa ta'ala ati sura tugadin pe sura yaiba Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati sere gana sura hore danga anna tu danga de nuari barka digan qore nyan man la yashkurullah ala yashkurun nasa man la yashkurun nasa la yashkurullah asere sugi lanti tini sere da barka Allah tini Allah da barka kenyani ansarunu ado muhajirina ni waga ko Allah farenge di waga ko beru do mena ganga kenga ga ko me ani islama ko ga ko me tiduna ukhuwa li islamiyya innamal mu'minina ikhwa ukhuwa li islamiyya amen tidunai ona mera gade islama ko dina konno nga kono mo be kundumpe igaga robe ni be kono kundufe nanti ke dina ni fere joko dina nya bakalla ko dina nya ni dictatoria nya ni serikalle nya ni na soronto ro kenya la silama ko nya lina hada mare men nga kejuti mantenkinanga ari ya gare nga kenti mantenkinanga ari go nga kenti mantenkinanga ari faabe nga kenkina ari saare nga kenkina ari mame nga kenkina ari kisime nga kenkina walaw fili irsi har khe nga mame nga kawa kebe utu silama ko ndikine kisime ngan kawa kebe utu silama gundi kine baye ngan kawa kebe utu faabu tugune ngan kawa kebe utu har serebe bale har serebe gemi jidi Allah subhanahu wa ta'ala kalala nyana qene ari kesu haqqin kine kenya na hada maremme ona tu nanti silama gune neman dinanya khairin dinanya silama gu merti fofo khairi falli ansaru ndu muhajirina ni isiganya fayke giri noebe nyameda giri yurumande be nyameda سعد بن ربيعة أدا عبد الرحمن بن عوف الأنصاري رضي الله عنهما إواغا غنجو في الدرجة سعد بن معاذ سعد بن ربيعة أتي عبد الرحمن بن عوف دانا أتينيا كومبيلي فاي كمبري حجابن كيتمي يانكا يغرومي حجابي وتو أتينيا كوكو فيلي كيبي غالينغا نيونكين دانا أنجي كاوا كيبي أدنا كوني نا يغم بغاندي ngana warana yiddan ta kundi hiddan ngana timme anna yagi ango ta khimpani kenya yagare be galinga nyake angeri yegiti na burenga nanta ngake anna yagare banen kini Allahu akbar awga go maga har saulada ni nogonga har sawga maga mene awlada ni nogonga awga maga anna yagan ko nenda ngana yagare muru da natin ko an ko nenda yagare muru yagare be galinga nda na tamalle asure mbana kha kelle garun telenya musiba nyai atelenya wabawunya atelenya watatawunya na sababunya dina kemi fami tarikhu kem o ma qaranatu o modina ke qaranatu o modina ke fam Allah faren sira o matu Allah faren magan kutongeni kebe sahaba ningi dangi na hajabe o matu foko na sira ke famu sira kenya o gana famu na darsu kitano gonga na famu ye kitano gonga ona wajunde kitano gonga annake to na fana ano dina ke golle no ndo dang sahaba ninju kunya fa Abdurrahman ibn Aufi ati la barakallahu ako ati danga ati Saadu danga Saadu bin Rabi'a ati jazakallahu khairan nuari Allah nantuga khairiya barakallahu fika wa fi malika wa fi azwajika dullani ila suq aina suqukum atalla ganantuga khairi Allah gana berekiranga na berekiran na bureke na berekiran nyakunga khangumur na maganna suq sagan ko inga adi bani qayniqa yahude ni abada ido commerce nyani me kunya sagani ke
bani qayniqa kuni yahudi ya madina yahudi yugwani ken yahudi an qabila yugwani sere buru jambanto adi bani qayniqa sakan ko e adaga abdurrahman ibn auf adaga likentingana ay golinyana kota su salle ngana dangi farlan chalu ngana dangi agana taqudo Allah farenga wakati lamana gana tuma na daga sakana golinya wakati deppe adi naburenge ben kita Allah di bereke do kaygo worsa nga sahaba nin naganga iti kembere haraga na dore nya daga kitenga nyana kanga nyana bereke Allah di bereke da a worsa nga adi naburenge ben kita fatazawwaja imra'atan min al-ansar adi yagare yagi baka ansaru ninga sada akore ngari nikate alhamdulillahi rabbil alamin khadike wa gufai khimpanti ke wa guya Saad ibn Muaz aken yugu suqana nyai akabilan kanan kenya na ay suqunu Allah fare sallallahu alaihi wasallam wakati be agari agata gunaro sahaba na tibe gana yugo ni adanya kinga domi annan durugo to anna seda no nakati mure sharia nga angana seda no nakati mure kembre ona sharia mbege Saad ibn Muaz kembre suqana khorenyan ati ya rasulallah ati ngana yugonyi adi nyakenga dome nga kebe nyani nyakenga na yugonya aga kenya nan kunto ko ken kamana daga soro muru seda no nakati minna lele minna jo ani sogon kita ati la wallahi la sayf la usayf laysa lahu illa sayf ati nke butella dikendu ko Allah fare nilanti kenduku abutu ari kendiga meko ati fontim maga minga na kafa ngurunda khanninga na kan nyere ni kembre na daga soron khil kembre ansaru nu yugoni wono saadu soronyani daga kata Allah fariti ya rasulullah la taqdab timaga butu saadu nu kunda tege khanneni suugu yenya Allah de nyugo suuga nambure awa gana ya gare lanti to kodome gana ya gare be waraka yugonti sago na yegene o kabila ngana sababu nya manne uga kanna asuugu yenga na maga daga anjuti lobo ya gankerni ati ajikuni kiyai kembre sado silama gungarini suugu yebe ga arabe nga besuotu ya garenga na legi kati kina genaro ferebe kamma mi ganaro sibe kamma sino ya manyo nganaro kanno nga yugo na urbaka komparo ka fanna boga na sin kursi mana feren kursi inati mana anna mugu inti dungene yugo da yugo be ga iya kenga taguna kamma iya kengana taku yugo be kamma kati ke ana kina ini ke yugo kerne ana sike keri mana fere ke keri harke fay khasilama gunyalli na liji kunchurondi ni sonondi na boke suugu yo bure ni waraki lisiren kamma Allah subhanahu wa ta'ala ati kuyugo adanga wallazina tabawwa udara Allahu akbar ando koy wal iman ando ansarun nyai min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ando muhajirun nyai muhajirinani wallazina tabawwa udara أي من هم الأنصار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة من دلغة أدو كوريغوتي أغنى سربي هر كورينتي أنصارا كورينتي أي مولانا مهاجرين نندما الله أكبر الله دي سيغاكي نكويدي الله دي خيرين بوغي بنكي نكوا aljanna ku fayke aljanna kharun na nga ga yile ne ga yilan ku pena no ifa aljanna kharun no mena nga iga kata ga yummini ga ya gummini ga itire munyi kana ido ne mangono nga nema amalul nema ajrul amilina igede golisrebe de beri Allah subhanahu wa ta'ala adi tugate Allah ga nonya ko ku soro mo nga Allah ga no ga sorondi kenyani Allah fare sallallahu alaihi wasallam ko muhajirin ando ansaruni ari na waga gullido mena ganga waga gullungo silama gunga ga gumefe anyi mena faisa sa yugo gonta Allah al ukhuwa al islamiyya gonta hasida gonte besen qonna gonte fofonte ando kubeni ga khabila bane kulla yan qonnu ando kubeni ga khabila bane kulla yan qonnu ka silama gunga ndo kuben na nga kullan tan konna abada silama gunga ndo kuben na kullan tan konna abada silama gunga gunya lingeni
ka Allah subhanahu wa ta'ala do ku jarebi ado fitina ke wakati ya o yani ko moy ko mo beni la jarabi to ngeni ke wakati ya oni fitina nyai oni akhiru zamani nya waga gunya gonna gunga anya besen konna gunga anya gonna gunga anya besen konna gunga bane suyi mulla lenki na ka fangutu ini warin kurusi sare fabi ibege me konu ange mi yagu sere annanya gallai ange mi konu sere annan konan lai ange mi foto ko sere da anna foto Allah danga ange mi fonya sere da anna fonya Allah da Allah subhanahu wa ta'ala gari sumpo ko tondi yalo ko gono nyanya de ba magideni nyanya de ba serentutu ganni mere ngo kanin nogonga ko gonen ngani ya gello gidenga soro goron nati khar siti ini kenya na sobo na sogo sababu ya kama na siti na sogondi sumpuna maka kutameri ya gelle kumene agarni bo giden kama khasasa ko ne nyani sogo nyana giden kama sarano ngota ko ni gakanna ko ne na sababu nyati na burenga maka na burenga na nyamma Allah nan maka adam pitina dalla jaribiya adan kenci anampai Allah subhanahu wa ta'ala ami seberi ke na bure ange malla to anogonga ange mi sebera anogonga ange mi tolonga anogonga ay nyananda wabawu ya yomal qiyamah Allah ga nokisi na buru guma kulandi sereba ki tebe ngadaga manyanga ntitebe siri ange mere mo akama ogere kube nuko kwansaru nberu ko banna goro nya fayku Allah faren kiyenga na buru goro gumu yali ku banna gundi bogu nanti maka suroba har silama ko nga ko beni Allah farenge di roidi wa khirin nga ida Allah raga idi kenci gindi kenga kenci gindi anke Allah gidando wa khibe nya sare fabe faba bana saka bana fabe nin pilli faba bana kismenin pilli mamenin pilli ankenti mangani kenya gonne wandu nyalli ni ga sefena hado mena nga igana tampi kunna nya munafiqni na ko konen diga mengana kati gidenga na giden diga mengana kati ko konenga supportera ko ibilisa fedden coronna sigidi bating yogona nya do ke kara yogona nya do ke kara khasere sugi laqlo waqin do mena ga fitinai wama yalfizu min qawli illa ladai raqibun atid Allah subhanahu wa ta'ala tidigam bani angedi begal laqinga korosinda nangi damba tay safana soronya fagi jole frontiere nga gito wandi ga jangunga soron jole frontiere nga gito wandi khibaru nga safande khafu gancha garen kama supportera ko menjangen nyande menjangen ko ne nyande menganda ga sere da nganda daga justice anna daga shahada tuzurunde beri anna daga commissary anna daga shahada tuzurunde beri anna daga police anna daga garen cedan na gunde beri wandi kan naro ante alla kente ampo fote anna tinke menya seda harin kay megi sefedan harin kay meger nyakuno subhanallah أي دين هذا الدين وأي إسلام هذا الإسلام وأي مسلم أنت وأنت من إسلام أنكنا الله سبحانه وتعالى وإسلام ذات بين ona surende beri sorondo mena ga bonenga na nyana anke nyimega nyana sababu anga soron patana ku fitina ni ga debundo mena gonga yugoro nyanno nga munafiqni ajan sekereni kabila ni fili na daga tagu bane su botunga gana kebe mugu ina sere bane gajalle bane he tagu botunga lenki debu gumunti lenki kundu tunka nyugunti lenki horonti kundu komonti kundu nyamala ni tukundu kati kambira anga tubini baka ke jahannaba dunka goya kati kembere anga tubini baka foya kebe agantiling Allah da agantiling Allah farindanga qissa tuana yugodi safa duna sudi khara sergebe de khara daga ya gare yugo firindi daga ya gare yugo firindi gidanyugo surra nyanya ma surra ke yere kabura ke no nga ma fofe wana khalle nyani sononye ke wakata gari kanyai asimati adal mamin khri atingira nya gare ko ga yan kanyati surra ndugu tinga yere kabura no ate kangana tinin telembane nan daga kabura jaba ma sikinga almamin ti tongunyan fejirin challengi dange adiko sorondanga ati soro koto nanke fei sedan nago anadaga surra ke bagandi idaga ka wande ngori igera kaburan jaba geri kitelo tufa fananga kitundoro mu kusubudeya to yemma yimbendi biya kitindoro mu kummelimea atoko kharu gene ageri yimbe benyi gira nyagare maga kummenno itina dorenjo ga kama nondo ne di dorenjo ga kama gidaga ati almamintin daga trindin da golle nyimane anyimane nyana anyi warini ndo meyana ganga warini yugoni yangaja akendi na ganen chituku warini ndo mena ganga akefi khogonenga nancha fani khone nda na giden to
anyi nyare me istiraqu samita anyi telemene har ku soro gana kompon no nga ga sefene ikan no nga anyi teli torontugu ba fe nga ga terinkene agana fofo mu gana gana katukuninga jikum pay jikubure ado whatsapp ke sumbana whatsapp ke be anga soro vocal nunguto anga transfer ne katimia anga soro ndiga kanu restere nangi wala katimia anga na wandi lebu be mu anga wala katifunenga anga ntifera nyananga imbe kerni soro ndo mena asure mbana koncoro finno magani nyenka ma wake balawdi ke yare kita gida nyugunte almamin nanga oni manne nyanati mahaga na istighfaru ngo bondi ke yare dang mahaga na yille kati gajalle mokuya gajalle mo ko hana daga gir kubeni tonyo agir kubeni hakke monondi agir seda buru kutiello ado kuben na mahaga ni muru e ken kay gotono de e buturan ko to yogoni wona ngana dimina yogoro yogoni kuntini barayaw andu ngambara kuntina kenti dungene mo gana menya Allah jo kunyogo kite jamaki ya malmaminya ite almami nged sayu be deberi ite agi duguta gemme ngay do mena kasutumi almamin pati sino filli aga sefeni do mena kan agi khanjono agi nenene logaru nga yogonda miside ngara daga sali miside tana adaga di batenga na loke miside almaminga magi kitana ni butulungondi enanti wachake ku yampa magalanta kitero dana ka afo misonda fo barakate akinyeke anna jahannaba godo wandi fiya anna safandi kisimereda mangi bida bate anna safandi kali wagareda mangi bida bate anna safandi kali goda mangi bida bate anna safandi menyangeda mangi bida bate anna safandi wagida mangi bida bate horjom koronto hakulun kinyana duya ono ya gonyi keta ona nyambane den kabura nyambane ancha kandore menti saka hari de menya maka safanda da fara merseretama haralle me maka ke fe gare agana gare kama gare ke koyei alle menga na gare ke kama gare ke koy magalle men to gare no maga ke falle menga gare nga annanga alle meke anna wara killen kama alle meke anna wara killen kama na to killen ko yalle menga sharia ni kenya muramma kananya le menyanu ngisimere nyanu ngwari nyanu enkali wo menya nyanu akandin kanga koy ni me o kanyaga ketini me e horo nyanu o nyaga mala ni nyanu o menya ngunya ke suna ngore na dubi khafu garen kam man farlanca lukregi kunna daga nya haba an mansura Allah fare sallallahu alaihi wasallam ata al muflisu min ummati man yati yawm al qiyamah bi salatin wa zakatin wa siyamin wa kullu shay kajibali tuhama alo gol sirenda ben chorni ga go gidi goro mo khay gana ko seda bur sede renche baka golunga fofo suntu toko ani nyini soronki tunya ndende ne akem palle Allah di kenyenga Allah di ke konginga kunya gana kenche baka ke ngolunga aduro na daga sigi kenya ni sira nabawiya ke agara mana ni manne sahaba ni kujukun karama mana ni manne o suna foutu baka ke me woyde ko ngana do terinkanda no suwani o suna foutu baka sahaba ni jikunga onan tolongo waxini do menaga ona sumpu kutiye wara ona sumpu gajange ngara ona nyaga lay ona nyagu farenga ona nyagu sumpuya ona kenu kota be Allah subhanahu wa ta'ala ga tolo taagunda Allah faren pay ke sikki adan kuma haudun qarenga nan tamma min nasababu nyando sumpudo waxini nyanyimeya nan cigindi nan taaguni nanti yalle Allah mi sumpu ko fare mi sumpu ko ami amma mugaba wajunda no mako aba hujja nan magamine dalile nan magamine ken nyandi du to iblisa ma andi du to shaytane ma asanga tanga ani fosu de berandan chogonde beri Allah gano kisi Allah gano Allah fare sallallahu alaihi wasallam ageri madina esere fana begi fati ken as'ad ibn zurara ta abu umama ken yi khonno ku e diga misimiso nga yahude ni ado mushrikuni diga meke dambe ju ibakila khin as'ad ibn zurara itagi fati ide kenya ke ta khoso imana ake fare garani kendi kala maka sasa Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati wala amliku nafsi wala li sahibi min Allah shay'a ati asadu bun zurarati dinke osunu tege ko moy kallenga nari arino suya ikati fobaka ke ile anti fobaka ke bi salmayid abi umama la yahudu wa munafiqul arabu yaquluna law kana nabiyyan lam yamut sahibu annabi nyimme garani atara le mantikalla menyangete kalla sahabanti kalla ati wala amliku nafsi wala li sahibi min allahi shay'a kesu koyni nanti sorongo soyni nga honno nga yin sabotene e honno dalla faren sabotene honno kornan kenya sabotene
ambulla soro la ken korosi anta Allah korosin ifazillah yahfazuka Allah farandi ken ko sallallahu alaihi wasallam raqibullah yuraqibuka anna Allah korosi Allah nan korosi an gana tanna soronya korosi antere gena Allah idi Allah ganonya Allah korosin dano Allah antonya saran korosin dano awa sasa orni nokube Allah fare sallallahu alaihi wasallam nokusi kandebe ageri makka e madina ageri debere ta akhiki palle waga o misiren tege en palle adona waga gullo sahaba ni do mena ganga sasa salli khille kabila ncuri menyi nanti salli khille nanya kenni bilali ibn rabaha anyi tele yagare go kompen kamma mini bani najar ken kompe angila kompen cu akota wari kompo depu nyani ati bilali ni taaguni kompe ke kama yantazirul fajra na giri fajirin kana na fajirin dugu ati kembre saraga sallin khilanati allahumma inni ahmaduka wa asta'inuka ala quraishin an yuqimu ala dinika aw ala lansar ati yagare keti ari fogebe wakati gebe nyake kama sado salli khille ngarini mogobe allah fari sallallahu alaihi wasallam agamulla bilali bin rabaha ayana allah farin salli khillana nga muazzinu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibu atimira aljanna ige mi bilali ta ganne mugi falli ibn rabaha allahu akbar inna akramakum indallahi ataqakum sere doronte serebe gam poso serenchua allah bange ken serebe ga kannallai sere gulla gufe sere binna gufe nabruguma gufe qabila guma gufe dambuguma gufe hora gufe koma gufe yugu gufe yagara gufe lampunta gufe sembenta gufe hasu serebe gana kena allah hajuni kenye bilal bin rabaha allah faren challe khirinda udanga qissanga abubakar siddiqi agira ganne ngora nabugu allah gonne maga ken islamini nga idi menyi ketati ya rasulallah oni nyana kammo sali gillenga oni kangutu aga nenga baka mi korontona abirenga nterin kandanu sasa yogoniti ona imbenya kum soronga na imben kumangori inari kato Allah farento khoromma kende beri kenno oginya majuseninya ori yare majuseninya a yogoniti ona na benne nyautu ona nya fule ona timi ona buti kutimi atai ona maga oro nasara banondi ayogoniti ona na kusu nyatimi na kusu ne kanninga merekebe ga ketini eglizi ni kwa nasara ni eglizi nga ado yahude ni Allah farenti sallallahu alaihi wasallam ona maga kende beri ona maga nya ko kusoromo sasa abdullah ibn zaid ibn sa'labata ibn abdurrabbi ken abdullah ibn zaidi radiyallahu anhu adukuyi wori asogu wuronga adukuyi wori sahaba ni nyani kuya sere suru nyani allah yimulla ati aralla fare mbangati ya rasulullah ati ke wuro ya de nkore ren kanando kuya worinti na konandanga ati kanni kenga ati marra bi rajulun alayhi thawbani akhdarani ya'milu naqusan fi yadihi ati yugo dangi nga yugo ke ira mu filiane bane nyetuntenge bane nga kamma ira muku imoli dere mani nyani naqusu idi megen workite nga mege kebe kannenga baka fa qultu lahu ya abdallah iti yugo keda allah kome atabiu hadha naqus itanti ke mege gaganinga atigo keditini wa ma tasnau bi ani manenya nati merekia qultu nadu bi ila salati okuni sallenya khilitike atigo ketidanga afala adulluka ala khairin min zalika yalinti foko inanga kebe gampo suke mereba qala qultu wa ma huwa ken kanninga atannati allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
hayya alal fala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala di melika nenya gaina tuindi egeri menyi kienga egeri botunde beri nanti a ona me haklen ona me sawaran nahu ogan kawa killibe utu salihilinga ageri ke ko Allah farinda sallallahu alaihi wasallam atidanga innaha la ruya haq kiani kuintonguntonga insha Allah faqum falqiha ila bilalin falyuzina bihi fa innahu anda sautan minka falqiha alayhi falyu'azzan biha fa innahu anda sautan minka daga kati bilali anna bilali tongokiya bilali xanne ñallinga an xannenga ken koyni nanti sallegiri xanne an xawanya na serebe xanne qorengeni serebe xanne lingengeni xa maga ñatanu a jabira ni ñani safoni sallegillenga e darame ni ñafoni e tunkara ni ñafoni e dukure ñafoni e jawara ñafoni har ken xanne garanya kita xan calante ña xan xase ñagene xanne be sorongante mulla xanne be lingengi fe a toko kunya maga maduna gangiri onto ya gonguini khorono ya gonguini o dina ken khairin dina ñay o dina feti taassubuya o dina feti jahila guya khorono dina ke khara khorona sira nin khara khorona tarikhun khara ona tunanti silama gundangi marahilu biya silama gundina ni kaninga sira ke do qur'ani ya logene dome angana sira ke khara mangiro qur'ani ayay nanti ayan kati ke no kwagere ke kite bangandi sira ke khara manani kiyai ati bilalu khannenya lingan khannenga hasira ko menyi kumaga besen konna ko menyi kumaga ku menyi to ko murini e anan to kon ke bane ma ma umuklusum bane ganya salihilla ma bane ganya wajunda e khorjom silama ko kandina ke kono ku dina ke fetiki o dina ni Allah fare sallallahu alaihi wasallam atidanga fa innahu anda sautan minka bilali khanne nyambangan tan khannenga bilali khanne nyalingan khannenga ado nugudun kullahu de kati bilali di bilali tong yalo kanta fayini sira ke garamana ni manona jigono jikuni nyilandi serebe gampunga ngakebe serebe gando kebe kane maka kenci ga funken kamanga agando qur'ane kharangan kana wara na wara kane agando limama gun kana ashrutum timmantenga akarangen ngai afamu yenga wara nan ciki kana nan caliti jamanga al gharadul janna al gharadu qabulu salati la mureni al janna ya la mureni sallin nan lege kha wallahi alla idanga alla tadanga keme sine manya gande beri e onti fayini ona silama gunya na lada ni goni grindi silama gulla de quraysi ni fogebe kama silama gun chari yangeri kitengeri idi grindi ti silama gunga de ikisi o gantu duro gotolo mo ga ikisi no sahaba ni kisi mo gobe falama azina biha bilalun sami'a umar bilalu gisigi ageri ke saligile de ber umar geri mugu wa huwa fi bayti agi kompeno nga fa kharaja ila rasulillahi wa huwa yajurru ridaa bilali geri ke khirndi xanne muga wurunte mbogi kompenga yirame kebe siti de kembe sahaba ni yira munya sitini yirame kampenga khilini da baten wa yaqulu ya nabiyallah ya allah fare wallazi bahasaka bil haqqi alla begira nya khayfariya agerando tonguliti la qad ra'aytu misla allazi ra'a andi ke worde ndike me ya wori wuri kuinga umaru ken kani faruku tonko ngana nyana digan kannendo wahyu ayu woni yankana nangomu umar digan kannenga umaru sage nyana tongun kono faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam falillahi alhamdu ala zalika odallatiga sida na tanagi kite ko umaru me nan kite nan cede abdullahi danga ke khibariya allah fare sallallahu alaihi wasallam saleghil nyana kienga qabilali agande linge nyani o gana sere mur sere be xanne cirengeni xanne ke ga soron puturu kati sallenga xanne ke lunge nga soro litini kati misidenga xa sali xiranan xanne mulanga ye xaxe ngaye fotana gaye wallahi maya gan xirinde had sere gantono sere ganti sagono xirindine na oro o yimero khurafatunu nogonga ado bidani angana sigin ciganga menga dan deberi menga dan korte angana almama go menga dan deberi menga dan korte kancira ma goni ken duna muriye nyani kenga la hara muriye fe duna muriye gana nyantina koni barakeya agan karanguntinga agan pamuntinga agar qur'ane tunan qotinga imama gun chartun timmantenga nan qotinga o kunya de bani ganni ladan kille nyani de bunta ga ladan nyani de be nganari gita ko wakati be jamuni ndo menaga kabila ni menaga nga intumu labane suduro na to inati jabra ni nyan de buguma sura sumare ni nyan kundwa darame ni nyan kundwa tunkara ni nyan kundwa sago ni nyan kundwa koitani nyan kundwa dukure ni nyan kundwa jawara ni nyan kundi Kenya
imidina ke garana famo ha kembere alla yampantengi magagede fofo deberi ke nga wori na linga alla dai kundi sumpuncholi iri jikento fu o kurodu ke sukutuba ko do menaka iri lade le ma gullo do menaka nga na daman jamane lungoni na taare lungoni na bire lungoni ikara idaga alla yampi maka ambe abiyonge danguta gedando dunayila ambe ando wajunda no tamiga taunu ando kemetu anaga dome ange walle findi ange rangeti mangani kunchumpudo kun ndaga mwa kutuba kano kunyampe sanga kujaji ketire mwampe sanga kuderembi ni gana kuyampe sanga kugi sogo e dorun kompe no kuyampe sanga kuyampe sanga kuna linga alla danga kenya nono hak kenya ni sira ke garam manani onake fokite sira ke garam manani onake fokite ona famu yekito ona to Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi sahaba ni gidange marahila biya e gidangi siga biya kharo dinan paye dina ke gir wa guliti mo be gir fokengi sali khille no kul ke suna ngana sira karana ke famu yekitana ta'assubu be go jahila go be go nangira kama ona duna lungonde ona dunondi ona dina ke nondi dina ke nenya dini yusrun dina ke nenyan Allah subhanahu wa ta'ala ti saro gi batawni tu onan qarawno dina ke famona tarikhu nin qara sasa Abu Qais ibn Abi Anas kayugo kana rajulan tarahaba fil jahiliyah wa faraqa al awsana wa ightasala min al janaba wa tahhara min al haid min an nisa wa hamma bin nasraniyya thumma amsaka anha wa dakhala baytan lahu fattakhadhahu masjidan la yadkhulu alayhi طامش ولا جنب وقال أهبد رب إبراهيم هنا فارق الأوثان وقرئ حتى قدم رسول الله صلى الله عليه فأسلم وحسن إسلامه وهو شيخ خبير وكان قوالا بالحق معزما لله عز وجل في جاهلية أبو قيس بن أبي أنس أغاني يغسي الله فارنجري مدينة أدينينو صلى الله عليه وسلم أديني كيغو نصارى نياني wakati be soronga jahila gunga adi janaba nganki adi yagarunka adi labadi baka janaba nga ari anya nasara yi abogu nasara gunga sasa simme nasara gu kay ma sikkay adi kompe taga dura adi nyago Allah betino ko aro kompe keno adi manne ko ati abudu rabba ibrahima ni ibrahima kama nyabata kebra ma tu nanti Allah fare ngor khasere gore nyani idi tu nanti sefe foni no nga Allah fare ntagu manchongoy Allah li manan ka gulla sono me ati abudu rabba ibrahima ngeni ibrahima kama nyambata Allah fare ngeri madina wakati be awrukata Allah fare nga adi kitella kitenga adi shumbu kembra goro anya yuga senga anyi tongumbani akono anya Allah khibare nya kotoni Allah sharia nya qora maga kenyani anya islamiya aslama gunchuro kenyani terin kandanu Allah fare sallallahu alaihi wasallam ari madina ntare nga gollu benigi nya madina ntare jonga dunga kenu kuwai sasa urni nafabe ga kuyinga abdullahi gedi kuyi kebe wore Allah fare sallallahu alaihi wasallam agedi kuyi ke sahandi nafabe ga kuyinga hana tu kuyi imamu maliki adi manne ko kuyinga igeda ga trindi imamu malikin rahimahullah ati kuyinni fuayi Allah dinya annabi nyimmu ndaga killenyan kuyinni fuayi Allah subhanahu wa ta'ala adi kuyinya hadamaren men ngana bire duna no nga am fofo sunu kuyinya no nga keni gundo nyai hadamaren men ndalla naga aru ya salihah Allah farinti sallallahu alaihi wasallam min allahi ati kuyisrem baka allahi فإذا رأى أحدكم ما يحب فلا يحدث بها إلا من يحب ati angeri kuyungor kuyibe galinganda khairi nyani maga lagami sereda illa ganta serebe gamulla angana lagami sereda serebe ganta mulla annabi la yusuf alayhi salatu wassalam kebe geri kitawa gene ngame yankitana wa iza ra'a ma yakrahu falyatful an yasarihi thalathan waliyata'awwazu billahi minash shaitani wa sharriha wa la yuhdisu biha ahadan fa innaha lan tadurru ati angana kuyi wori kuyi be gantili nganda kuyi bure nyagene kuyi konunte nyagene mobilin konuntinga abiyon konuntinga ndi duwar gumba no idin chiti idin kurusi idin khege idin nyimmen kara lemmen kara mama kara
angari fo wor kebe ganti linganda nangiri an cogono kuke an noge an kitin noge annan beri ta ni sikki tuf ta ni sikki annati a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim annan maga fofo lagami sereda ille ngana kere anna tu nan tangir kebe wori ante fofo toronanga angeri kebe wori Allah faren cundangeni ke angera sunna ke deberi fofo su anti toronanga keni hadisa nya Allah fare sallallahu alaihi wasallam hadisa sahante serebe akhraja al bukhari fi sahihi serebe gana kuyi wori kuyi sire wori agira Allah serebe gana kuyi sire wori agira Allah kuyi burengili shaytaniya kuyi burengili shaytaniya an gana fo siren wori ana lagami sereda serebe anga mulla aga khairi mullanda maga lagami sereda serebe gante khairi mullanda nga kem palle an nyana manne annabi la yusufu ageti fabe ndanga izqala yusufu li abihi ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina Allahu akbar atim paba annatu ndi sanu tamro bane wori ndi khasondo ki ngori ga sujunda ati la taqsusuru ya kala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaytana lil insani adu maga ke kuy la kama ngari nga mu kuy gana mugu e maga daga fera bure kutanga e maga daga debere bure kutanga shaytane na hada mare men konne nyai Allahu akbar qissa be qur'ane nogonga Allah subhanahu wa ta'ala ged ahsana al qisas Allahu akbar keni yusufa qissanye kuibe qissa be gi jopati kuinga agile geriti kuin tafsirunga keni yusufa qissanye nterin kandano khadiyere terin kadi yusufa waxini ngeri ke kuyi mugo danga qissanga onta marhalanga kona fonne ko kuyin na fangini kebe angana kuyin postre ngora la kami sereda serebe laga kuyin ngure kona ndanga kama angal lingi da khairi mullanda maga daga ta wante ne wure gubudo wure serebe gante khairi mullanda nga serebe gan konno maga daga khonne wure nan tangite ta ko nan kuyi lagami serege be to ko falle na sababu nya kuyi lagami nga soro yogonu wono khonna ko kun sondo mo ngega nan kuyi mugu bane yatu kebe gatta dimiru nan gadde debere burebe kutuna andanga e ga fera burebe kutuna kane serebe ga gana nyanga kuyi passerna anna nya na tanti serebe aduna mura fetanga amma nya khalisu muru raqe ko ya renga kebe duna no ngalenke internet nin kamma whatsapp nin kamma asunya keta habba wa dabba serebe ga kuyi passerne tu serebe ga tetu asu kuyi teletana ifa cherini ari kenya khalisu muru raqe ari kenya duna gumagoy ari kenya banna gulaqiya koronke na la gannin ko nyu kuyin passer ni menyu godera gana serebe gana tanda hango alhamdulillah ge mako kuyi passer ndo do khalisu muriye meri akwa akamandanga akamanna tun kuyin passer ni kiyai Allah mi be sunya ageda to akon kine Allah subhanahu wa ta'ala dikina annabi la yusufa da Allah barkan sogondi ati Allah ndam barkan sogondi andi fofo nyangindanga harangeri kuyi ke fasari mbane noni ke yusuf da tawilil ahadisi kenni kuyi fasari nya Allah di noni yusufa dan yusufa waxni ni mulana yusufa keri khami karade iri di fera nya idi gaga iri nya ko di gaga Allah di nya tunka nyugoy Allah fare sallallahu alaihi wasallam ahadisan nya ni yere kinanga ati duna sugana ko fumenanti yantorono e kullan tante ke khane ke bakano Allah gere khairi be taganda ni ken kitana duna su ga kana baranga ila ti tora kinyana Allah ma Allah gere kebe ro kutandanga ro kutonga Allah gere kebe ro kutanda kembane anan kitana corona kelli manan ka khullo sondomonga la ta'zan min makrin wa tadabiril bashar sere sunan magasuno te hada mare mun pera burkute ngadi deber burkute ngadi kortoni ni debere na to Allah ga kamunga iradatullahi fawqa iradatil jami' Allah sogo nyankoro be su songa Allah lungu nyankoro be su lungu kungu mulla ado Allah yi mulla intebana agedan kitalinga Allah da agedan putalinga Allah dan amin Allah falede wa ma kana rabbuka bighafilin amma ya'maluna Allah be sutu gollu kumi Allah fala sunya Allah jonga kay goni la jarabi nya adi ya kuba la jarabi
tan nagate sina di yaquba jaribi ada yusufa di faba fete me agarin siga be kini yusufa yi ke siga khore nya yusufa dangini marahila ni nya dunani marahila ni nya anken tan na duna ki tan na maga dangi marahala kella gemme ba anna magaro koso alle menna magaro koso isida na maga kita korina maga kita watena maga kita e ma to qorana maga sonto mpaba to qorana maga sonto yogunna nya tan fofo sunna nya ta a susu khairi ndam menchunga kebe mul annabi nyimu ndan chama duna imi ke kitan ke nya kitan duna fita harbani maga dunge alla ga lungun chunya nanda duna alla ga na lungun chunya nanda duna ko menan tele sigiti mania khadi yere afamu ke ani limana qawo haqiqan maga dunge anga lungun chukita na duna anga na lungun chukita duna la haran chikiti mani sorondi yusuf anyi ko son nogonga ko son nyan no liri ntenga itin inna lanaraka minal muhsinin a orangira ngora mo be ser ogeda ngoro mo be ser sira ko ta ko manche e fofo ndi ser sere nyillandi ko sonti yillandi ni korinti yillandi ni watenti yillane janguronti yillandi honnon konna gonti yillandi na mi muhammadu yillandi liriye mushrikun liriye makan no ngami muhammadu yillandi sira ke garam manani mana hanake fowte agi hijran de beri nan daga madina ada ali wari falde bito siki maka amana beniga maga wande khalifa ni beniga maga ni sagi kabaniya ko benige de khalifa ni nti kunya khonna gunga kunya mushrikuninga ka muhammadu tora mi muhammadu illa baki tege ngade sere sire abada to ko sere sire nya sere buren ka to ni sere buriya allah gedan taga gedan churondi fo anka tambonondi koriyan ka tanyilandi tora anka tanyilandi kanchu beringa kella amba kante ben jamane chuberinga kella amba kante benga kabila chuberinga kella amba kante benga duna mu mambara muhammadu arabon kabila ni ahazabu ni kafu muhammadu ari muhammadu illandia ari to yuru mandana ari to tonko ngana ari to dankenne ari to laydu timana atige kebe kama ikalla kama karakenya kama ebege benya hora nanya silama ngenya silama nanya hore annabi la yusuf aga ko sonno gaiti inna lanaraka minal muhsinin inna naraka minal muhsinina odan nguri sere sere nyananga aga misra tun kanyuga gunga wakati be waxini ngi daga katte iti inna naraka minal muhsinina agere tun kanyuga gun kita ken jambani ani iti sere sere nyananga e anga koringa jamu be nganga no yenga nara maga illade an cireni an korinte khangi nya fogu ma nyaada ambo digambure ngi kongini e ga giri bakin kama e ga din tumani lanti sere sure suwana khadim bolla kentere khadi nyakun subhanallah anga mo be to kundunga sorondan chama المعدن نقي لا يتغير الأهوال لا تغير الأهوال الله غير هذا ما رمي بسروندي الحالة لن تنيلاني كورين تنيلاني نو ين تنيلاني الله سبحانه وتعالى يلي أغني يوسف أبغو كوري كنوغا وقت دبيا لا جرابي كنوغا وقت دبيا يلا نيانا تونكا نيوغيبا لا طول البلاء لعزام العطاي Allah gana balawo ngobonde hadamari men kamani mulana ku yogore akinanga age makinanga duna anakinanga le qiyama o kuti ma daga na sukino duna kenya ndo tampindi ngalla nyaga nan tinjami nani nyinan khairi ante ndalla nyaga ami falle fani nyinan khairi ante khairi ni kebe makhtara ulla la kangana salin kaman khairi nga kebe na rokutonda ay ngeti ma francha nge makita ngeti ma ameriki nga makita nti ma kongo nga makita nge mikata nge la ani nyinan ken khairi ntikeswa an khairinga kebe Allah ni kenya kina ya Allah ta sunyana banaiba faranti daga nan chulanti nyana golinya ngana sulanti nyana kitana sulanti nyana sahantiya asuro na burelanti illene Allah mi ke ko imani ke sumuru corona do tongonda Allah galenga wakati yugo na limanan ka gonto ko sondo munga keta Allah tanga na remu kususara suna nyancho gonyai Allah imur Allah nyana yugo ime khalla suna bono kempe tan ko mobura ko ken rokuto nya Allah ni mulana kentia angu goli nyana la dangi sadaka bagan nan goli suru nyana angu sumpuncho la angu fogo sunyana khannara wori Allah dan jari bitalle mukwa sorobe ni ganti foto e fulane are mompa la sere maka keko rokuto nyani tege ganne nyani Allah ti gana tege ganne ngurundi ko mon kane ko mon kama goron kuruto ne nu kwa ona maka Allah ki ten kuruto ne nu ngani nyen kama nan to o mi kara serebe geni ne laga ange man kapalle mani la jarabi no sabote Allah subhanahu wa ta'ala nan tuga don nan tuga al khiyama khangel so yanka palli manga galla jarabi no andi sabote andi nyago ayme jikunya ne kenkinya wala ga ayme afobure wane Allah gere kinyeti kenga kemanya de Allah fare sallallahu alaihi wa tikem bala wanti kallage mekinyanga kinyan lemme age mekinyan lemme kinyan kisimere corona du korosi balaw lato nabi annabi la yusufa kama la jarabi la ta kama na rogede no na gaga na nyakome
na kharule na kachule na ghili na daga misra na bogo kenga ana loken kompolinge no ya gare na la fitina na jaribi na roko sonno ya garuntu yusuf adanga hasha lillahi ma alimna alay min su'i hada mare men tarikhuni surunga kebe tunanga tarikhuni kenyai a fulane sirenya nan tarikhuni kenyai ke tarikhu anande mana breke ndonga ma yomal qiyama maga dunge soronga tinambure nyani maga dunge soronga tin sumpukutana nyang maga dunge soronga tin ba khanyo namballa maga dunge soronga tin nda dundere maga dunge soronga tin nda katante maga dunge soronga tin nda ngaserbure maga dunge soronga tin nda bakhilu an tarikhu ke anande mana anna tarikhu ke koroside ke tarikhu anande mana harankara ko tamelika nungana yankaidu ke tarikhu anchegeni angi bire tarikhu be kamangi karakama ke tarikhu anandangi yawm alqiyama ayana barzaqin tare lungoni nanda ayana qabran fesendi namma ayana londina aljanna korosuno tarikhu koros ibe gana ko liburende beranna tubi katalla nasro yusuf aga taga nga kota be tunka nyugo taga nga ami giji men kotu nanti nya tunka nyugo ati manne ati waqini ndanga ana yusuf wa hadha akhi fabambano ngeri sigi kota be senti da deberenti da igeri khoni geri fofo sunyenge idi garenda benchuti fa imedi khokone atinke yusuf afaike nkokone nyani ke bunyamin ameta ay misra tunka nyugo nyani ke mpaike e ministri mpay lenki nkokone nyani igeni ntirin ketina wajunda kyano mukulusu mami ngajunde mugu e amin pe mugu la ikummenyi wosunuti sigabe anga deberni soronga tuti sigabe ikummenyi wosunuti kenga mi kenya murunde killeya imi kenya khalisu muru killeya imi kenya duna gumagoya imi kenya duna khoniya imanya togomure manya jamure ati ana yusuf wa aza akhi ay qur'ane no nki ani yusuf ay ngari mpay bunyamin Allahu akbar ako taala nyitini na nya fayke azizu misra misra hakim tunka nyugo mpay ke hamil lenki jigi ko ne mpay lenki Allahu akbar qadidu magayan kande ati ana yusuf wa aza akhi adi to ke bane ko ami magan kutore aga sigabe ami kere khaliyan mi anisifa Allahu akbar ona to kadi nanti maslaha hal maremu oga nafa be kida yusufa qissa no nga kuyike no nga nante hada mare mo masla ngisiki masla yogo ima katanga ana diga melungo ndamma masla ke danga ina masla ke bane kita o fay kenya dunanga antamula ha yunga na nga ngari nyana ngari lemenya e mbayre mempeba e ngawre mempeba masla hanya ndanyani sare fa maslaha nyani o swani bani maslaha nyani maslaha ke gana nyeme ko tasu ana janta naranga na tokota naranga ya gobare munga ge daga kati iga mulaina yusufa kida ndegi fera burunkutu di maneko farsilmana akhana anno waqi ke warado bating maslaha nyani ma inyimulaina yusufa kita ina yigaya ka maslaha nyeme yusufa gedi xencendi fongutu kotabe naro xogone mboto noxonga gir raga nanti ndaga ki fabana nanta fey i raga kati fabe ngay timmane ibnu ka sarak alle men peya Allahu akbar alle men peya imeti o waxi ngay di raga nanti idi fongora boto noxonga ti alle men pey xay ga gidel laga na kotabe nandaga dunya turunge na yiga iti danga arsilmana akhana o waxi ngara do bateng harsa yusufa waxinu kumeni dunayde yahuzani ado laweni imege bengu dunay yo qabila nogonga yo koren nogonga yo dambe nogonga yo sumpun nogonga yo jamanu nogonga sorobeni iga deberu burunkutunu iga fera burunkutunu iga hadamare menyana alhala yugo igarini iga garen perengutuna la doro kinga nanti afayke o turunge nyani kambu turunge ngana lemine beraga na kambu doro kemi boore fofo mi nyenge ken turunge ni turungo tonteyde safari doro kenya boro bakale minanga kembre na kursiki kene turungo tonteyde yusufa turunge begeri yiga kota do doro keke giri na likat fabeke age doro keke yilla giri kupa adi doro keke wore har segene batente adi feremba ne awore adi tu ati kene de beri burenya fera burenya jambe nya na geri deberi turunge be la gale mine laga na yiga segene batemero doro ke ami bore turungo tonte ani kenga kenti kitene ku kiyeke o ku ga turungu benitu igana khana nga migera nyaara igana nyaara nanduro ke nyaare nda batenga anyin ko lanti to kan tanti to kan kitenti to moge da ngudo gudo ni sakano kenyani corona du korosi kuyunu ku ogana la gamino na la gami sorobe ni gatu serebe gamulla
kuyin pe aga lagamini be suda habba wa dabba Allah yogoni tagay sondo mum mexento nyani butu mexento nyani hasida go nyani nogonga isallini khikora hasida go ke jarna bakadua kuncura fayke al hasada taakulu al hasanati kama taakulu narul hatab yawm al qiyamah igana daga jikengi gollunga nanya hasida go ndi gollu kusuiga Allah gano kisa hasida go nga khantini lemunu nyana hasida go tulenki nan koto sero goronga antini go sero goronya nkati lemunu tongono nan koto lemunu nyime Allah gano gomdu sahaba kuiki bureyde annabi la yusuf alayhi salatu wassalam fa bengeti wakati be ya asafi ala yusuf kembira are munge be ngakaranga lenyugu tami khanatu lemunga na menyi lembane sudi siganyani saramma yusufa siga yusufa bote ado khoni be gado fa be na gade mesula ndike mboten chutunu akota na annabi la yaquba dama yusufa bane falli ya asafi ala yusuf rogma anna abna kusur ma'u lenyugu tami lenyugu goro tami asu ya gasudire munchara kawu yusufa kama yusufa na linganchondo asondo menanga sondo men kono nyanchigi geri yusufa tori fa ba kon sondo men kono nyai iti hadamare me tarbawi mina tarbiya tarbawi anga anga na merene merana kilebe ga maganga merene te maga subanganda le mundanga surtout kilebe anga tu nanti kerinden killenwi maga bangandi fo goro dananti fo tugune ka tokin karana mulaw kempale ake kiyane angeri ferabe ko itini kenya wutu iga fo tugune ke murunu te ga deberne kenya ni waagi gibe wara iga debere nyana waagi ngalenki ari menjange be wara iga debere nyana menjangu ngalenki ati manni wa khafu an yakula uzibu wa antum anu ghafiluna igedi turunge ke diga me mugu faabe nga ageti ngakanna haga na mungu daba tenga ga sangana turungu na maga daga iga ken turunge begi kongiti ola ifera kutunu ogana keri ogana sankundi ona doro ke muru ona ferella kama ona turungu nyani ga wora ay medi turunge diga men andi wori seregebe kani no nga ta goni galla khiki akurosini khaddu koroside maga bogude yogona maga daga ncufati lobo ana daga yogotu gana sufati lobo kenya anke nyima imulla nalle menkeri anke nyima la kengeri kenko ay keri ndamurna nalle menkeri Allah do taga mo bandoni sorongono annufusu qadara sondo muku megen to nyani nyekun to nyani bone bane ani ya hinne onti yuru mandentiya corona du korosi to anonti meren kille nganna du korosi alle munga mangi marana anya geni faabe nga anya geni saare nga diga mu annatu anna maga togo waagi ninga khonna guluno waagi go kama haran karafalle ken khonna go ganti nyemene igi fayni ti yaga burenga iga me fayni ti yaga burenga iga telefera burundo debere burun kutume agebe gili sarano mere kiti burenyai iga ti tolongono re mundo mena nga ya go ba khalle kita kenye yusufa doroke kebe Allah subhanahu wa ta'ala agida qissa ken no ngadi doroke ke khibaren ko tan no kuni sikiyai ido doroke li na lakini fabenga na sunondi doroke ke anya dalile ke ta na yusufa na labandi ken doroke bana anya nyagali fabe ndanga gali naro age doroke kin waxini ngate khadaga sedim pa bakamma anin time mugu anin kene mugu ke doroke anya sababu ana yaguba na sunombege na ya ganjin chura na ya gampunchum piliye unyi yusufa waxini ma hasida guti na buri gumago na burenti magasino tamire me masino tambro filo mane na bureni kemma palasi menya ma khafa bengede kono buru khonna go khoni ke khonna go lo kenya no nga igeri yusufa khoni iti khoni yon khonna go nyambono tan na buru gumago khonna go nga serenga na khoni yon goranga galati khonna go khoni yon khonna nga at itani feranchu autu agancha kundiri bakanyi kama sondo menkui nkuye ayan koto kiten kuyenga sondo men kuye nyan ya ruba geri kini yusufai waari ni ndo khonu tikuye kebe fa bengeri kine sondo men kuye aganya kite kuye nyere ta ina koto ina busa agana nya na ini kere agana ya sugune buse kha sondo meke galantinya na mo gani sondo ngumeke kere kenya ni yusufa kita alayhi salatu wassalam kenya ni alifa yugon na du korosi yagaren na du korosi baka jeni nga yagaren bane fe jaga du korosi nde yugon kala idanga yusuf ati ma'adha allah innahu rabbi ahsana mathwaya ati yagarunda ndallata ati baliq zulaykha danga ngitange murna allah maga bakanga anna tunanta allah dinke soro dinke lanti magane kembira de muru maga idana jeni idana allah kuta
yu gore nyime nan kawake usulubu wutu an nan kawake kille wutu yagaren cufe agana amuru agana pitina yu gore angam palle fayni an nan kawa Allah fayni nonga sahaba begi daga makka ageta Allah farinda sallallahu alaihi wasallam Allah farenti i sahaba ni yugoni wono muhajirina ni yugoni wono makka kafirin di siti ni waraka cunga kanca habane barake alaga teli wasa wuron no gadi garini kenca haba sage nyana ti ya rasulullah nke a wotu geni kita e kalla khi geni kedi di ker islam agunya kama agi daga ken ni jawla agunga ado yagare ni do me ni khana agunga kembre jeni en fete fobre yi maga yugo do yagare la nyana do me salo islam agunga rini kite miyanka akem matu nan yugo nya islam yugo kegi mulilo yagare ke bani andi woragero makka kani no adi fa ando yugo be ga sangana sino manime har ke ngana nya wuron no nya ngana warang kentu ati fulane ananga bati fulane ati tarikhringa ati halumma ile ati likatinga nkanan pai an qide ngenyinga na diga men dam men chuko ati keta matu nan dingenya islami ati islama gundi jeni en kabaku kama ati annari lenki wuro anna sogudi mbatenga wolo gandanga ga makkan kon nan laga nan citi nan kere wori mbane anda ngori ngoto gangeri tikebe angeri mana bege daliti ken ni sere sitin to kuga no kubatenge tinonye ya garen qaruga ati fulane fai ati kenti jeni nanga kebe nyana nya qaruge ati e makanko khagiri ade fulane fai ati worni haser sitin to ngasa idi tere kati muhammadu yugunge te helew ken nya ke ngura daga Allah andi kisa kota Allah di tanga ya garenga yu gore nyime ya garenga na ti ampitina na angana simme Allah yi qissa kunu qaramma nan yugu beni watungi sondo munga igelanti dura gana ina du jara ya rubeni watungi sondo munga igelanti du danga ina du jara angemi du jara baka ke yakeni musibanya wala taqrabu zina ati khamma tinte khanke nga kama anda lakuta andi faren kuta yomal qiyama anta le sigiti minni angana nyonki yonki lungu beti embani anna tubi bake khangana nyonki lungu mboto ambonno bania kenyana nebila yusuf alayhi salatu wassalam ati yagarenda Allah ganin kisan toranga wakati no kuyugo ne kawono qissa ko na nafakita nanti diga mburu yugo no soronga na konanda Allah ijabi ne khangana dangi asirenya na yanna fana kota wagini yusufa wagini ngeti khogone ndanga nanti agana fei tunka nyugo ndanga agana fei wagi yugo nyama ganna fi awagini yusufa mi fei abada khafamba nanti janchire ronanga famana lantan jakini famana lantan Allah yime kane abada nan to qofala kebe ga munon nan kenya murun naranga fasarha yusufa fi nafsi yusufa ayme ati no nga hari ke hakita nako ama bangandi dimin nan way tore way ita kenyi mampe ifa mo ko na kenyi mala kele mine gana fe giden do mo fe ni gana giden ni tun kan yugo kiyai ata hari ke gako hari njeri geden no hari mbogu geden no hari ko bo hari nyakome hari nyagoli nyangana elli tun kan yugo kan andi tamani mesine nya ko songa nketi fofo sunyanga hay fini garanti fininga in annatu nanta hakunu sere buruwaide ande bila yusuf alayhi salatu wassalam on ta qisan no nga khakuinyani kuyi kebe sahaba kegere wori nanti salikhille ngalla fare sallallahu alaihi wasallam sira ke gakhara manani ona darsu nyakite kenya ngero yusufa qissanga fonne yusufa qissanyani ahsanul qisasi qissa be jope qur'ane no ngati kuyinga gelegere ti kuyinga tafsirunga agerina li qissa ke lungondi na li qur'ane qissa ke framporondi na lungoni na ko nanti kuyin peti fiduro maka sangati kuyinga kenya ni ngorangeri kesuko hadamare mulaga na fakita na hana yampi maka kenga kempale mi bogu darsu nogonga ni darsu nya nogonga khani mula na faida nya kini yusufa nokuke khana yampi maka kenga serebe gana li yekite ande bila yusufa ati inogonga hakumburu nyande nterin kanda no yusufa waqini mebe su maka kabila ngai ga garanti finanga igambo nondini igambo tuburu no khanga kebe muruna hamaka nke meda hakunchu sere sugeri foko nanda sere sugeri fonyanga anna yampa maka Allah na yampa maka nkebe ga kono sere suga do angu fonya na sere suga do angu foko no sere da hada matimante fetimme na lada ngana yampa Allah ko maka Allah na yampa maka khanga na tanti yampa na Allah ko maka Allah yampa na maka kamo Allah nati melika nunda nga ko ta sunke ko moyidi mbatenga akitenga kamunga ighfir ati yalli nko mo kugera ken toro nyenyen kama yampa banka make mena kanjon namballanye soronga na kanjon anti dungene soronga na tenga nganti dungene ando fonti mema wari ando fonti mema sumpu
Allah di sumpu ko to din terin kanda no sonin keremu sumpu corona sumpu soli sumpu kiti kanin nogonga debul nogonga faranci sumpun kuta ameriki sumpun kuta espagne sumpun kuti angleterre sumpun kuta allemagne sumpun kuti canada sumpun kuti congo sumpun kuta angola sumpun kuta abidjan kuti bamako kuti dakar kuti sonin kelle menga no ko sumpun kuti ngon na sababu nya ke dunalu ngoy ke nabure zaharatal hayati duna dun kan nabure mbani hasidaku alla ni komentaga nanu qasamna bainahum ma'ishatahum atidi idi sorontaga idi worsaken takandido mena kanga anke nalla ko mon koni nan talla di kuye nyangi dang ga jangen na rosondo menga buten nagiri hasidaku nagiri folomane na nyanna ken jugu na ken qoro ni gare ndambe ju kutini na faga ngwe na mima ngwe debere ngwe korte ngwe yabna adama ya hadamarim yalla anti simmene ko tabe soronga telan chokondi kummen no gambani anga wurnu katu kubeniya anga tini nanke fanga gare nga mando serento na ko tambane ko lotian furunda gade o da lawdi ke ko frontiere nga ko yinyali ni kato ko ta so diga nkurumba mu waju ndang fosu muko ndi wora ay wunude ndi wora yimbe ngade ndi wora suru mu ngoyde gollu kubana gollu bur kubana na Allah gatiya corona istighfaru ngobondi sere sugadu furega man kabila ko ta su istighfaru keme alla ndi istighfaru keme ndeberi nkabila mpurunchu ndebe mpurunchu ntwalle munchu nkanna nanchu muslimenchu kama annanya sababu na kote utubaki kama na nyenginda baraja antu kumeneu anga na daga ko tabe li rebe ga nan kita alla nati ali lenki simma keno ko li rendi kita khadi istighfaru ben ndeberi furuna nga ganni khahinne hana keno ko dangindi anga na tamboro ndallay amma bono ndide angana jula qur'an dalla na anga jula ko ke bakhin tononge be nyani mal janna Allah ga nusrondi ke jana yusufa qissanga o yifoge be kitane kebe go nafana duna ago nafana alqiyama annabi la yaquba mi jukran kutide ati izabu fatahassasu min yusuf wa akhi Allahu akbar ati kadaga ndimpinke nkina Allah inna ma ashku bathi wa huzni lillah khadaga hanan daga yusufa di wa rimuru khadagi muru hadi le munna likatinga tanna gate do fosine ami jikura kuta Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu ke ko ine nanti gundun ke ngana dalla gunna worni jangarante ngana dalla watenga selil sankunte a worni tora be angano ga nyeme ay nyemene khote be angano ga nyemene ya garundura worni go kita yugu dura worni ya gare kita kayti mbele ngorni kayti kita golle mbele ngorni golle kita wingadu ange me kara wingadu fofo sunye mena kebe ga to ko Allah tunka ko nyani qissa ken ko akina kinoi ane darsu nya kinoi ana dina ke famunde nondo ana tawakkulu sondo menga nan tawakkulu nyallai anode makenga ke qissani bi ahsani al qissas Allah de khirkenya qur'ane no a jopetu kuinga alegretu kuinga sunonye mano ad oditu nanti khairin gibi nyan yusufa qissa keno kenyan waghini ila hadha alqadr naqif o sikire o ri kebe kitana kina hay sira nabawiya juzu al-ashir juzu tamunde ngalenki keni kiyai walla nyagana subhanahu wa ta'ala kebe gi ko ngi darsu keno wana nya famana ko ngana do terinkandano usuna golinya te golle be gona fana duna ado al-qiyama أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه الغفور الرحيم وأتوب إليه إنه التواب الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هواغي غرينا نمكلسون جابرا نمبو جيري مغالي يا غسيلا سريغالا فوكي تدغامي كاغا نانتورانا يامبي مغا تيمين تو كوميدا تيمين نالا داغا الله غانو غومدي وقتي تانا خيرين دي فوكي 00227 80 36 11 17 والسلام عليكم